Monique Burgadiu. Au. Avè yo que m'agraderé quem conas lo to monde. Onò contar sa vida do començament din cara fi. Creio press que lo, lo trobal que fou aure lo mezotar del temps, de conta. Eh, creji perio que coi la continuitat de cho so que haivitcul d’un pei que che nocudo, de veni d'unnofamili de pojan. On lo mond de chegulavon se parlava un pa e lo reto del tenrocundavon. Cam un pai retouravo d’un calquelé e’ovio vita lo per, començavo desire de en jourroccuntan. E te pudio porlar per exemplemple de calcun que de ovio conegu un mosu, perempvio conegu que euro vengu fallu lo granzo, candelovio quatreran e te por o qui o, o 40 ans, d'un tipe que del ovi conegu, can te o vio quatre ans e pudi limitar pu por lacumo quel type que zo mai jo hai conegu e que del o pa conegu quand t’r adulte t topau. En donc Com si lo munde er automamentrocta. Se pudiio pa porlar deò so que se poabochan libuta o que energi derocunta.que er, er un omén no de teare naturalque okay? es spotanneuu. Oh, Et, uh, e spotanneo ho crezi e hai tout sur vi ko e morando maire cam vulion nus enseñ cal corr bezu fozio suben a racontan cal coré. Di pa cal pa faò te dir raccontavo cal corè quemuttravo que calio pa facò,’ unbiai de, de fa.: Aò que un mesa: Lu mesatz e. Che s'appelò l'educazione. Che s'appelò l'educazione e che molti antropologhi si sono renduti conto che si io in Africa, per esempio. Che si sono renduti conto che il mondo insegnava a loro drolli e loro parlanti per il conto. Che non c'era l'escola, non c'era la possibilità dell'escola, ma che non voleva dire che gli uomini erano non educati. I poveri raccontavo i grandi poveri raccontavo. E per loro, compañ un perigord qu' roial Que per la trans transmission? Que so per la transmisiu queè cre que lo mund de canteon d'udrollle que si ques un de lo compa qu'es -que un pau e ritse un conciencio que cal'una cal corre jefon. cal' educar? Memo se chavon pa lo mu educafon Et... gaus encuerrem plegar lo mut e educa.

De la narrau de la leon de, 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 de sageès o com m' disu, chai pa como te dire. Mai coii cal correè que a ouvi porlat o bé que se fogja en Africa E coii lobiai d'edducar can te l'mb du munde memo cante yo leò per yo Coi pa tu yo l'ucaiuu io so cho que paon lui porèn ou lu gran porèn. So che pas eòicla cap en l'esccolo de l'abi de laabi de seur. E eu, eu question aòquei lo lo messatge uh, qui passe per lo contefectament euh, d'eucacion. mas dins la f forma par subvent euh, de ta gran, de ta, ton paire, etc. Mm -hmm. Dens la forma de la buttz. Las causas qu'an cambiat. Los homes de las semnas ne parlan pas mai qu'un parlaven un c copèra, la fòrça de la but. As una lisi d'aò as pensata d'aò. Mais tu voulais dire la, le, le bien de parler de mon, porin, de mon grand poré ou mon bien Il ben, semble que, par exemple, dans la génération de l'ouïe, ouais, mm -hmm. la, la façon de parler de porter la boutte, de se servir de la boutte, a changé. C'est une crise que, que euh, si euh, qu on prend l'usitan, par exemple, à Calandretto, ou si on prend le lycée, on ne va pas être à pourri que là, je le prenne dans la famille. Je l'ai pris dans la famille. Mon réenseignant, Aou vi que porlavvon e a executa e hai torna fa com deu. Me parlavi pas parvi du son de la. Lo son de laz de ta gran de ta maire. Es lo son de la voz d’une femna de voii? Non non compren ce que voi dire. Non lo son de l'avo du monde e d’unno claso social qu'ro pas respectado d’uncla social que son lengu e so cultura erretada ua doi en un corre del munde’ porla que... L'se diszio me cal' executa, hai en bezo de’eccut ma a vii conscicio que fa un part d diun munde'ero preche mor. sabe dilu film d'ur’vèse unfantmeo un trevo que bete por be, là que debete dire cal corret important E tu d'un colo a trebo semmai? Creo que lo sensiu que aavion envètz d de soque medi J'ec cutavi em même ten consciencio so qu’oque munde uit se non a e se non a.: Tu oh. qu' oh, viscut din lo monde rural. la fa de parla de purtar la but. t'a pas inspirat cumcunire peremp com parlavan als animaus?: lo d'appellar los animaux. Siá quelus uh, animau, siá que ho sea uh, pela calcun queèro din loè cam un paiire troboliliavo, qu'èro lo moment de lo supo, sovi ho pas son nòtro, peremp, mon mo mai un mo grand mai se ti chanon sul lo pa de lo porte era... e gulavo. Pau! Uh! E tuò ah, Jo credabo. A, co, a co <laughs> com m’inter interessa E tu te servisses'aòcun taira, daque viis de portar a votz? Me servi per lo lucunte e men servi per lo tiatre, Perché per voi, che è qualcosa di genetico, non può dire fa. Non può dire fa. Ma io ho delle cause che non possono essere dite, ma gulato, per esempio. E io. come lo silenzio di mondo per Ti dirò, te quando parlo della de nostra cultura, che c'è un mondo che parla un bel cor. Ma c'è anche un mondo che sa buttare il silenzio. E o quel silenzio, quando si vede quel mondo, non sa cosa vuol dire quel silenzio. E per me è importante importante. Il silenzio come musica. Il silenzio dice qualcosa. E se si fa partire da quella cultura che non comprende quel silenzio, ciò so che vuol dire. E nel mio lavoro di cantante Coi de gorda o kel silenci, de gorda o’gulado e tobe bat de lei buta dins un contexte que lu munde que supado ke lo culuropon tu po jezu cumprenne. Coi munbal a mon trobabal decuntairo de, de trobaba un biai de fa posar calcore que tipike di’un mo culturo, ma d’un biai que puges un zu qu prene tobe per pudes oprei. las persos se vu conflicte con segulavanquin oh. euh, se passava au, au de, de, de lexical, exemple, y a un èu de lexicu per exemp din ta familia e a caucare <laughs> qui qui as guarda oh, pasudi e po di pasudire pe pas pas que <laughs> mi porn un mor gran pornto bé ma io tu zo deus uncle de tanto e io lui fraire lei soor se ve preio pa. Ma io vi ho, io vi lui regar io. Zèt e la respira ital puja être rep pruu per que l'outre comprenguèsse e se compren pa pre yo vi lo mou Mais vi tobe unbiai de respira e de la un matou eè bru l'enfo. Nes pas din lotevè te ségur. Me er azèva, mm, a mm. <laughs> ah. oh. E tu un paio che diceva. E tu sei er un biaio di. come un suggestivo di calcore. E che l'altro non comprende perché l'altro è partito della stessa cultura. era un avertimento che avanza l'étape seguente. Oh! lo rempa de'to. Re emisi a prepado cose see. la villa viulen que io vio entre cre lei generav, lui gran porren e lui porren, perso qu'er er un paan en donc qu'ero normal que lu que, euh, que avio cauit de demura caui.'ero ouetta obliza de demura oolo borrio, demurvo e lui porè. Lu confi degenerasiiu, l'ubiai de fa de mon pare,' robar rububii de fa de mon gran pare, que robar rububiai de fa de un grando maire. Te par tomen, pa de mon maire,' un nettronziro que vegno al car si. En Ja vi tutto lei teniu degeneratiiu, le, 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 le tensiiu de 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 entre home e fenno, Lei tensiiu entre pei rigor e car si.'biai -sí. de por la, que mon maire por lavo pa cummo deuu lo memo dialecto ma vi pru de diferencicio per dis un que que raconto de per fa como se lo comprenun pa' l'urbiai de tobe putin pit pau. E io vi degeneraiu de de vi'ella intensiu cre que yovio tout sur un rozjou per pudeschengula E io vi. De, uh, de pudu, de, uh, e quand yo vi calcore de pu do,o vio oberire en l'mor, lo monde sovi un pas e primito pau e que col rundina, cal rumega, pulèo que de dire: " sei contento ou se content. Coi cummo se lo, lo zoio puio pa ère acceptado, en nu eropa numado dis che l'aiu l'afexiiu l'amour se beu pa tutto leifammi ma demofammilio peremp e'berko de fami paesano che kuneci e tobe delle famigli ubriero lo tendre so l’amour, lo zoio Coi cummo sechero interdi en lumund vi un pa demu per sudire. Asausit <coughs> lo tu pai dice la tua mai che taimi tamama a ton pa? Non pa. No? , ma mon pavio e ovio... demu pe per l'usefan peremppla. Un palus pe mongro po, un e corpiu, tutto' un mo que, que l' donno pe usefan. En viendimmi do l'gropal, le corpiul, coco, co e deo mu eal que mu travou un amour. Mi vi pa de fraso como que taiimiimi. se cos se dizio. Di' gre sul lo cruvèto veleu en'èro Us sabes pas. Joaiu <laughs> que: As parlat de tamai uh, estavi hemna del'mont de ruralu de nas an 60 50, canta, 50, 50, 50, 50 60' no? que, que, que significaba. Er un complicat? E <laughs> lo beño d'unaili de pajana e. Uh, Ho avuto un droll di un tipo che lo aveva tolto il sado. E così ho buttato la vergogna sullo familiare, che era uh, un uribile per la famiglia. E ho preso per il suo padre. E da lì ho avuto un padre che voleva morire da Endelo e ha preso un droll, l'ha adottato e ha adottato il droll. Ma la famiglia di Munpai era un po' contenta che l'Urdrolle si se mordesse di un offenno perduto. Che chi to me è un pair lo ha. È per me. Era un amico coraggioso, lo tu pay. Oh. Amoroso apre... e coraggioso. Amoroso e coraggioso, ma ho prefughe mai fidele, oh, a supporto anche offenno. Fugue pas coupable de defendre s'offenno facio a supporre. Bon, Mo ecco coque una traitoria. Un no e non pepora deenno deeromo maiu cumobelko defenno poisano, devivi on fa de eu efam E devion trabo. E Mo maire no se juet enenfant e contened e contued e tro Trovoliau ezu 15se que nenez sur die. E le, to leo que arro surtirese torna va. Mm -hmm. Acò la condi feminina oh, la de la fé del mundo paon. Mais con que comptes, qu a a but un exempmple me il positiu, un pai tolerant dinsvi situaiuu complicada.: Complicada, me que vol pas dire que del puguèsse su portacio quinza lo fi, En donc io vi berco detensiu, per que ben, tutto vito o de viure, l'ideo que sup por er un pado corcu model' usidoç complicat din lo mondorau a l'epo. E perquèt’ base en Angglaterra e moment d' surit d'aquest monde esttra qui tornarà me lo monde du Perigord.-mi un pau lo passage en Angglaterra? No, no, uh, Co un, un asar? :'ai ettado amoridad co se poche uh, mal e ho preocò erencontra un anglè eh, que vulio pa demorar en Francio e eu, como avi areo fa d'quete moment cal lo renconreri, in no, no, de decidirri deporti en Inglaterra. : Per un anangvès que s' instalat en pedigol. Non non, un glelè ca haii rencontra en pori que fo jo de musicico eh, qui? E ho portato a vivere in Inghilterra. Non ho ma ho morire in Inghilterra. Perché, per uh, dire che in Inghilterra, l'on peut fare di teatro, on a un'école di teatro, che è venuta la nebbia. Ov'io um, 28 anni, quando entrerò all'école di teatro, che ero stata a trottar in Francia. Ov'io ho tutto voluto fare di teatro, ma mi sentivo non la curazza di fare un po' per un'école di teatro. E di passare questa anglaise, il n'y a problema? qu'è un problème? Coopendio de, de, um, de l'accent que la navio e yo de les écoles m'ont ditfrancment: por la bi anglè,òtre accent pa proubou, fa, e la, écoles, pa probbou per pudre far de vos etudis de nòre ò e yo viò d'autres écoles ou qu' pas un problème. Ma tu pode pochar per un colo sens a aver un accent anglais per, mais aupr euh, lo fa quei de troba e troba val quelòre quel mai. Quan arribas din Angglaterra qu'es uh, bilingua que conechan sul franc de l'occcità. l', l Dejà lo conches avans. No. Oh, aionado zuquin al baccaloréà en unun por l'aviongle d'un pe laze d deun jo.: At At for monde qui han seguit set ans d'ensement un lyceo en anglese <coughs> que parlen pas un mot.: Non mon nivel correct. Era... Cor correctte. E le lengo donc... m'interesso en du avvii tutto zerfat en siu. Lei lengo che nu ma lo fa que m’interesvo lecolo. e lu francero tu foi lu me que puggiaoi pero prene e letzi sii de libre en ongle ou en e pognou en camp pugiooi executavo la radio En euh, euh, un cantor liberi o lai pui e primidere i causo. Ma'ero pa evidente e comprenno so que le monde dison un aure nivel. E lo teare francés lo concheves pla? Be fai de teare d'un pei hai un bezo de fa de teare d’un pei lo primi coque'ai vi di monviltz. I vi un nou trupo daamatu e uh, en laililio novi bere auquel teare. to gens lafam navo bere lo teare me pedi lo primi coqueai vi de teare di mon vize. Ho vi quatre ans e hai ditVi fa quoi. enfranc ou enoccita. Jo vi de tout din jolo trou, demundnde que fogion de Lucitan, demundnde que fogen nelfranc e ho pre cantoguerèri ju foguèri porito de lo trupo del vizze e mi premier rol e fu Guèru en uscitan. Jo viò le plogé de fa del teat, perso que co cho que voo y fa e lo plogé de lo fa din joèlo lengo,

Tornaram sur la legue et tourni en Anglaterre uh, la toutence du thére uh, de langue angleise que so'èda.lou avio l'ci del Shakespeare um, a vi ta din ju troupe a vie de jeune 20 ans Hongguer pori e foguè riportido del théâtre cole de, de Montreuil' une école qu a dictaada. Organisado per dois actor, un couple d'acteurs que, que neavion lor coupfle de se batre peretre actorur professional, que bullions pa cuizar, que vouion pas fa to que l'man al monde e per lo donat del trobabal de co. E deuu vion decida de montar un ecolo per que, per lo monde e que bullion demour a acturmatur, perèo okay, que okay, bullion êtrere profe. E non seta de dinunquer colopend un an. Er trescher per sem man creège le fi de semman e foguè ri una trilogio de, de Shakespeare en donc con un pau Shakespeare con connexio... uh, non din lo teare anggle con ne un Shakespeare cantonè en, en, en Angglaterra. Eh, eh, er, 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 la concepiu qui abebas du teatrere en arriva en Angglaterra e so castrout è loferent. la visiu francesa e la visiu ansa du teatrere. yo calcore yo une creativitat crege en Ingleterre que lofranc disque on creje que yo pas en Fra.. trop negat lo classicisme? Creje' en Fraço qu' appelle lo bon thére, tolu classique apr lo teare di populari me que deu pocha pel filtre de l’tellligenzia tobe que non pas en Inglater auura lo teare classique, me calcun que pò fa de teare popular, fa del teare classique. E io tobe que comen de jo ve en Fra, que io vi deu de lei serie o lo televisiu, per exemple, com avè plusbel la vi chavi paquet, en Anggleterre cofe brave temps que lo mund avion tout ple de cheio per redziu. En donc uh, to les ccla de la societat è un representaador. Ovè qu' les cheri, tu po ouvir tous los accents qu'existo en Anggleterre. En donc uh, com se lo, lo théâtre, le cinéma presentvam un mira a la socitat anglesa i pa un ajar del mundo como Ken Los que, que on fa qui ont presenta lo monde anglais d'un bii que se fai pas en Fra. Quan Ken Los presenta quel type que son commat e quegno un que aimo lo football e que yo cantona que arriva' so crambo que li parla... Que, Coi lo creatività e quei l' preso encunto de lo situaziiu sociallo de belco d'anglais che son ol carumazze. me col' pazzo pa de raiva. Io e ven pa cresi en Francio de, de cinema que o che località de concienzo. E cooko que co m' plogu bun, con ne pa uh, Luke Lo que kunneisi oro, me veguèri vite que lomundnde, Puon crea de situaiu, pudon crea de peis de teare ou de filme ou de ser de televisiu, ou vi unmuttra quevi un conscienso del monde un te vivivi un conscienso social e tobe lo fantasia lo pude d'imaginar. Du pude desser de tirado que lo situaiu. E?: L'Estatut de commedia en Anglaterre èferent de so quèi asi. Les statuts au ah. niveau de la, de, de la représentation sociale, du de, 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 de prestige. Eh bien, il y a de tout. Il y a des mondes comme le deux dieu qui vient de d'un lait ou qui est ben de la classe sociale la plus basse, et que tout d'un coup, il ben, une star. Il y a toujours des mondes qui vont ben être un de par dieu Mais il y a, y a la difficulté de survivre. Ok, il y a le, le statuts d'intermittent, que Dieu n'a pas. Et donc, il est difficile pour Dieu de survivre quand il una situa social complicado en d’un lu'en sorttison Lu qu que ont de su succès so avisant qu' i com d'estar. Et tu de que vièbes quand eras en Angglaterre?. Oh. E pendantent tres ans ai fa le colo de teatrerevant mm -hmm. euh, de detraire. De Euh, non, avant l'école de théâtre, j'ai joué euh, la Lucasio Caumazzi, mon compagnon. Et après, quand j'ai euh, travaillé dans un troupe de théâtre, il y avait un peu de shows. Et il y avait un peu d'objet du de gouvernement même. Et après, quand j'ai été l'école de théâtre, j'ai euh, vécu à Manchester et que la municipalité de Manchester voulait que tout le monde puisse apprendre. Adultes, zoyne, lui adulte cumo lu zoine Dijon que lmund covi trabolia e covio in vezzzo de torna le collo non devi li zo e no, cidandu Oguerri uno burso de, de vilo de, de Manchester o no le collo de teatrere mecher opito in opito burso de re daù mecromeliu che re e pende anche al le coll de teatro'incur delle serre pre le collo o navi... Servi lo vierero e la, la cervesa dilu pobulo vaavilo e a tresuro del motic a tornavi me butavi estudiarar pernale collo l'endemò.' roò? complicat Ero complicat,'re que um... vii vulgu fa? Hai papu Gu fa in Francio, Peò que lo Fra se te di que se o do o juuetan a pas decidat de to professsiiu coii foutu. E io per io ero trottato, che portiere in Inghilterra non avrebbe papuguna in una scuola di teatro francese uh, no. hai senso? Beh, oh, e ritrovè lì. E noi abbiamo la scienza, e mi considero. che abbiamo la E perché sei tornato? Sono tornato, perché dopo bon, l'ecole di teatro, e fa parte di una troupe de teatro, di teatro. fa l'ecolo de teatrere 4 a 4nau e ai troba ariant d una troupe de 49 a 413. Donc Es arribat just al moment de magatzatge? Just aprt. l'igrèvo control lo minor del po degal e totò. Jai vicu hai fa de manifestaiu. Has conegut l'Anglaterre du. L'amor de Bobbyisans euh, Bobby tout... la début ou m’ repelili pu. as qu congut aquest periodiood d'Anglaterra riganiste? Okay? Oh d'Anglaterra un avi la Margaret Satcher que di jo que du monde devian trobaá. Que dé or la figlio d'un nepicé e a vija com trobaliava E que se lafenno bouion puon troba tobe ero moridadden du nome plorite ko vi lo nuire per s'occupada un enne. quer mag zace. de.: Qu so que di'stu, la familia de tunn de pare en Anglaterra. Commentavo ako ou pas? Ta maiet un país si pas.: Avi tout sovi que pudu pa moobliza o fa calcor, soavionket'un pe a repetito bulio i fa de teatrere? Avevi dei teatri, d'accordo, ma sei in Inghilterra? Non, eh, che ero in Inghilterra, ho 12 ore e anni, che poi ero in Lubac, E l'anno di vio s'inscrivere, l'anno di vio deciderò un teatro che l'anno fa, mi ero inscritto per la, la facoltà di Montpellier linguistico, per ria uscire a lui porre. Ma io voglio fare dei teatro. E quando lo fio, il bac, lui, lui, lui dire, la figlia fa lo Ma, Ma, fai, lo fai, lui fai, lo fai, lo fai, lo fai, lo fai, lo fai, di fai, lo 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 che lo fai, lo fai, lo perché lo fai, lo fai, che fai, lo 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 fai, fai, lo fai, lo fai, lo mi pre encontra bon, euh, uh, en un nome e me se mordo che pa lu che pa lo causo fa puari pan al fa de colo de teare perso che chiaro pa posibili d'un sovitto oel nel unbiaai de veire lumund e pugioi paonnale e colo de teare en non pen entre du o tres an ol mume un te pu ourio e pugui onnale colo de teare jai pa fa pre Hongèri en Inglaterra e so foguèri o laai. E me por vi detes so pensi, perso que co fa jo long, tornavi pa cada an, tornavi to lo do ans cal corè i tal. Ma fiè ungun temps cam beèron que pu joinar en d’un ecolo de teare. Pe que ho qui sovi que èri en tren de fa o que vul i fa. Maisò se dis jo pa? n non parlo pas de fai tal. ma ero un fiero ero un fiero per, per la famiglia questo che que, questo che que era l'esplicazione di tutto no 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 non lo ero non ho mai detto che ero perocco sobbiamo che ero tombata a Moruso di un inglese che poi perocco che ero nato in Inghilterra e poi l'ordine che avevo trovato un'escola che accettava lui vielle, come io e, a 28 anni che entravo all'école e, e non credo che ero contenta di vedere che Enfin, il faut ce que je voulais. Mais vous ne parlez pas de la famille Je ne parle pas. Si, on dit, il euh, y a des gens qui ont rencontré qui ont dit Ah, tu pourrais, on dit qu'il faut que tu études en Angleterre. Je ne savais pas toute l'histoire, mais qu'il y a rien pour nous. » Donc, il y avait une reconnaissance de ton statut d'artiste Oh. J'ai oh. une, une reconnaissance. Et je suis reconnaissance à ma famille et je do, accepter que je fasse tornado en Francha en 413.'vioi um, que un surun or joi, perso que per jo erimi usitano d’un peilaze de 13-ator ans e o co como vi pado chatuzoor de Lucca. Penchabe que io viade eu jo fa ou fa ol poi. Ale que turnos en avant tres uh, en, en Pegor, Uh, da, den lo cap cauques ideios occitanistas, a família e un endret e no, un projècte? No pas un projècte de projces. Ovi mezzozo de fa tu ple de fa per qu que re avii rencontra uh, ionada d'un ecolo de teatro que de, que, que por lavo de community, community The. Que por lavo del teare, Pas del teatrere classicic, non pudio porra de teatrere classicic, e tòbe de teatrere que prendri en compte'ubii lo, lo que lomund de vivi nel leiclaoi basoi. E non pensavi io que io de tea o fa aquí, e tal qui e no trepoi. non canssei torna de me dis joi me cal fa calcor esvi pa què. E ai torna prene contacte en lomund de usitam io euh, vi la continuaiu de de si si militant, et... et... qui... de del militantisme d’un pe legionado a setto si sei poi non militanto perfect vi un bezo de fa calcoé del punt de vito al teatrere e de l’olengo usitano e delfrancto bé vei pas como pudio fa. E qui prenne... turnos prene contacte eh, a si eh, te sovienes un pau de. Eu vi un noulum que conéisi. E io vi euh, unabranque de noulum, l'cola, un associaciu que' sor là que n’hai fa portido e tuttoò. Co. Um, Com a dire? Hai prepausa de caui, a prepaat de enqueto sul lo memorio delmundnde de fa de delle de de entrebito e tuttoò. Eu pagat mon de queroè interessava vi cauque munde pas foille d'arrivar o facho que bullioi. I prefugèri e embauuzado de'utiata de la rampao pendi un an nado: Justi una question sul lo contact qui tornas a aver a qui dalo monde. As l'impressioniu que finalament avèbes un pauc visiiu idylique deso qui po estar. Uh, La situacionu de l’Occità ou de la cultura occitana. Tos dels ans en Angglaterra tabvèven alognat de la realitat complexa? Non, Eri contento de vereò que por lo vian deleionat a 70 e è un pau concretist o corei callandreto e peremp Ma avi l'imppressiu de tornar en de monde que se contentau e de broma de pura que lei causan a un mal. E io avevo pensato che le cause sono molto bene e che le cause fa molto bene. Ho visto che, per esempio, quando ero all'école di teatro, quando, ero, quando ero ho trovato che ero proposto eh, ai giocatori, eh, al Pò di Gallo, per esempio, l'annuncio era formulato in gallese e in inglese. E ti dicevano che cerchavano un attore o un'attrice di talazzo una o l'entrata per fare parte di un gruppo. E a aquel act ou actrice se parlo pa de zagaés, deulo preno, deulo prene. en dont calqueun uh, uh, pudio ère emmboza, al po de galo peremplo, me devio pude por la lo lengo ou devivio ère prete o lo prene. Per qu que yo vi de troba al po de galo en, en e enengalè. Me, me me rendu o cute que yo vi demond quecherron battu ficament e qu'erron arriva a calcoé, Ai un bezo de ver lo cau qui. Donc avèvos un pau qu imaginat qu cau car de mei dimic.: Belu, soi' rottoè de mor rep puabilitat que rec cau can un pau que a vii de, uh, de, uh, de fa de trobar per lo cotobe.: Has evocat un retour lo Tere de la rampa instituiu uh, de l’occitanisme. finalement, peu de compagnies de théâtre oh. euh, en Occitanie. Donc, j'ai joué avec la rampe euh, une pièce qui s'appelle « La Croûte Zerbouza ». Alors, une théâtrale dans le répertoire occitaine. Oh. Une tragédie. Une tragédie. Et ce qui est intéressant, c'est que quand j'ai débuté au théâtre, des mon village, il eu

o che lo pensi, è scritto per lo stesso tipo, o che è il maggior alforniere, che era qualcosa per me come, come tucado e di Zugao che lo pensi anche come tucado che era interessante, io del mondo di, che ho che era conservativo e tutto, che non era il problema, che ero come trovare la relazione del mondo di un compagno di un'epoca, la relazione tra la bella e l'onoro, lo, la relazione tra l'onoro e l'usome, ciò so che non è più di onoro, lo lobello maier che te buti noro di de lo bra del tipe que pa per gorrra lo borrio. Penden quei un drole sempreiù e tu toko e un ennca en Alemagno e non' in una situa difficile me coi calcore que io cuei si pe' venido do quel munde. como com fa plose e pude zuuga Enò che lo pe como se ovioi fa lo cercle. <laughs> con du repertori teatra occitaità en general. Non devivi être un net, lo conechi pas pru uh, non lo conchi pas pru esavi pas per me' pas pensado su Jacó. cho uh, que m'interes que lobiai que lobelu la... que notre cultura' e redut. Cinturo, euh, oh, n nets de la cinture como l'an dit. Ça passe mieux en, en, en plus costille. Et tu un orrio que se Belo que so quesavi pas écrier le tére. Apa peci lo membrezo desuga le viège autour. Ce qui m'intéresse, c'est que, que j'ai comment notre culture, comment notre bien de dépensé. est réduite réduit à des blagues, à des conneries. Et je ne sais pas comment on est par là. Un exemple, Anime, tu vas vous provoquer. C'est Marcel Pagnol. Marcel Pagnol, qui n'est pas le pire que tu as au-dessus. Marcel Pagnol que comme canzerri isola ou cante lezerri uh, cauque j'auto irlandais,' del monde que din l'urbiai on, on, on fa une représentatiu de notre uh, class social de la classe sociale delchèque um, d'opojan de de ou de oubliiers ou del rapport de um, del mund de paure la, la burguesio, delmund de pau e à l'eucaciiu e tout que vosauteurs on no, no no fa co E comme interes ont lor limitasiiu mais com interes de bere ce qu on dit. Espertu une pagnoladaulado que ce que non fa lo monde. Pagnol n' pas fa. Coi lo monde quon fa que c' son servi de pagnol per reduzir lo monde uscitatant, Oh, so qu' un deu pagnoado,’i pa porriez. Euh, pagnol e pa perfect, quei pa que, so que bol dire. Euh, ma fuè un de autors que pougut fa una représentatiou possible de notrere monde. Um, a qui un péord a un Eugène le roi, que tout le monde dison que, que un miracle, bon, quei pa un au mé autor que o sechanant, mais queimeli. E paobou cum zuula e koiôre pitisola, Coi koi calcun que ho por la de notrere munde, cal lo mairejacu o chatzo de cubbri l' fé de, de cendre, abandonna lo mecho de mezonez en dire quel pa lofe chode e qu'torne que'fe jotudai e que ko xinne que va jove malur. Tuto'o ko courpu o no cult,'po ko o notrere munde. Il ne faut pas choquer un choqués. Il y a des gens qui parlent de nous autres et d'autres qui ne parlent pas parlé de nous autres. a une injustices dans l'UE hey, par exemple, que, par exemple, de Fournier, de Major Raoufournier, on parler d'autres auteurs dans d'autres régions, Marcel Delpastre, Camelat, etc. Il n'y a pas une injustice à, à reconnaître finalement le gens Le Roi il n'y a pas de reconnaître ces auteurs occidentales qui viennent de la cité. Ah, mais de il y sûr. Par exemple, Marcelo Marcel Delpastre, est quelqu'un de. plo importa e trovo ali'meliliau uh, Bernard combi e la Teresa caneo van fer plo de representatiiu de, de poesie de del passe perso que yo per io ca la persone cal' mel por là del munde de la compagno en sul lirisme en un bi d'et tre poetto e uh, la sua so pos de genono e de, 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 de e difendono che ero un poesano che trovava la terra, che ero panumma, o qui, o, o, a che sono a uh, trend che sono io che un bedel che sono del bestiale, che sono io la terra, che sono io che so tutto co. Te lei, che sono tutto ciò, che sono io che sono che sono che sono io che sono io che sono io come sono io che come io che tutto io e sono una persona che una persona e per loro è mai rappresentativo del mondo poiché e della cultura occidentale che tu prendi da altri mondi. Tutti gli esseri umani devono avere per sopravvivere tuple de competenze, e io del mondo che le circostanze fanno che pratico un una competenza, ma per crede che per sopravvivere ha bisogno di de competenze. E poi non c'è una non in Italia. Io ho iniziato a parlare in lingua, ma parlo anche in francese, ma ho iniziato a parlare in lingua. lingue. Non voglio essere ridicito a essere un militante occitano, un comediano, un conteiro. Mm -hmm. uh, ho iniziato a fare in altre cause. Ho fatto un pre per esempio, per uh, trovare in Lubiel, uh, il mondo. È, um, quel monde que l'an neutou per que' un biel, Com interes lo trobabal to la, la dimensiu social o del trobabal, Tobe de d'una l' porulo a de monde que l'on pa. Perçò que se viven din dins un monde d'illusionisme pu lèu que lo veni d'un ten l'fajor trop confien au auviel e oro viven dins un temps fai numa confien ou joine. E per jo coii pai lo joine e lo bièel de bon por la com intereso de troba lo biel tan cum bon lo joine. Non foii tout un trobabaldo animasiiu per pude donar l' porlo ouviel unfranc nu cita en anggle como perso que io del mund de, de differto cult o qui en pei rigor e com intereso e trobai com a deu. Me uno buno transiu a parla en cop du conte. De la situaiuu qui vivem actualment mm. uh, l'episodi de crisi sanitari qui parlam ad ara te pot inspirar concuntaireira. Has l'impression che eh, da si cauques deceniass uh, uh, si parlarà d'aò? Cresi che se'parò persoò che uh, lo grippo è e pognolo, lo petto e tutto cos'orlavo di lui libre. Ovi daviiel que porlavo nelo gripo e pognoòlo un petit como qu'èro luiviel que ne porlavo ou lui libre qu'ro quel correc que semvo pa possible. Den loscunntes ja episodis a tau se par de maledicus de malaías de causas a tau.: Se parla de munde que son enoc con mai perso quees un donzu, perso qu que es un modo se par do faoko. Io tuzur intende li tou yo e non molo jo. En semba sem porra di la literaturaatur en general, que se la literaturo e um, crio urlo. E Crese que se parlor de segur. E a se parlo perso que yo tu ple demundnde que, que creèvu non pa del virus e que creèvo un perso que... Non vai palui de la me de, de, de retirado peremplo. En non tolèu que lo primier confiment cum en c se Io a enregistrrat de conte, en non citai enfranc e lui haii enbuja la animatrico de meu de, de retrato, perçò que'avion so que, so que deloi er un ocupaado a fa l'oliant entre lo pensiunaire e lo familia en lo Skype zoom tuttoò e qu’vi pal l'uten de fa d'animasiu. e non l’ura prepousa e lo rembuilla de, de conte? pude passarar ou biel per qu avions beun deconr quel correè qui tomen du nou en don yo de mundo oh, que son uh, perso que io vi pu de comunica, que son pas crevat a cause de la mala audioo. equel problemlè de la comunicai un problè que ne crèben en general din notra societat que yo del mu que se sents son tout sol. Ma chi è che fa un virus che è ancora più grande? Il mondo che crede in una misura di retrato, il mondo che crede in un folle in una penso perché io c'è più persone che possono vedere. Non possono avere la famiglia. Io conte, ho un repertorio di conti, ho un conto tradizionale, e ho scritto un editorio che è uh, un, oro, in un mondo contemporaneo. que tout à fait possible de por la do co d po écrire le calcore bon comme pa vengu pe ou perso que' trop ol mitan pe ou plus tard pas par trop là l'objectifi det'scota tu question qu'est' Quelle est la différence entre la culture, culture orale et la culture écrite Existe-t-il finalement ou, ou a une différenciation artificielle non non, non, non. Je ne dis pas que c'est quelque Il y a des gens qui écrivent un peu bien et qui ne pourraient pas dire ce qu'ils disent Ils okay. mmh. ne pourraient pas dire autrement que nous utilisons un verbe en complément. Non potremmo dire per scrivere, non potremmo dire in silenzio dell'uralità, per esempio, de l l de in legionamento dell'uralità, in esibulato dell'uralità. Cad un e credo che sia la storia che si può dire, è scritto o parlato. E ci sono dei che sauront scrivere, ci sono dei mondi che sauront parlare. E io la plazo per lui due. Donc penses que quand caucu escriu il conte qui a recouit euh, qui alectat, penses qu' a eu men de trai ou? No, quepend del biai de fa, perso qu que demmund qui anlectat e qu’oncru bien fa, com' dis, en je crire E écrire eécrire,jeécrire, dire que coi pa bien qu' co ural endon jo bas écrire de manière literari transcrire notar como ouvi e una forma decritio coi la transcriptcripsiiu de cho que qu a ouvi qu e e coi despetta de la persona que hailectado. Parlo suben de, de ta gran mai que te contava de causas donc as transcrit ce que t’ dit ou, ou as scripts que t’ dit. Noi orda din lucas qui non m'a pas contat belco et eh? tre ou quatre causas coii pa gran caus me com a donuna coma fam interessar al conte en'unè o din son cas hai memort cho que m' dit' quero pa bien lung en non quero fossil des memoriza mais apr hai rencontra uh, demund hai pa belco. E fa del colecta de lomorrio ki en pei rigor e en avau mai pa belcor rencontra de conte per que lo conte calco de dis po regulimund ne chavon pu. Ma lo pau qu' a rencontra ai transcrit cum l la aou vi ou l lai an resitra E sejou bol li dire yo écrire lo même monbiai de dejoudir me tout sur engordanzo so ca ou vi, en fachaure o mu oquel ritorio ko tal o perso que m' donado. l'nde chaure tobe dont te covè. de prenne cho so que lo munde te dis, deùturna e crire sens e crire din tonbiaai, ma tout sur enroppelalan o munde que te cut, o covè pa de tume que vede calcuun mai te semble que justement los qui an collectat a la fi du segle de Zenau per tout aquest mouvement de, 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 de collectatge de la culture popular Finalment ce qui vous a mancat quei la capacitat d'enregistra la technique oh. Mais' qu remmarcaquble quejou foguè ou you hai mi plo l'enregistrament que perso que quebiai de d'attroppar le rep respira de, de, de perso coque cal correr tout que, que lo fa que se dit pas tout ce que... Tu que lo perso continu de, de pensar entre doi fraso e tutto quei form plen però que l'enre mai es utile.: E se pot ense so? l'art de di de conta. Savi ca se cau que se staggis de oh, conta t pas, pas agrad. <laughs> <No, laughs> pas d' pe pas pe pas pas per mon diziotus tema. Eusvi pas non. <t2> <t2> Yeah. Mais cumen si d'acceptai un pau mai d'anima d de staaggi perç que uh, hai conscienence que op pre o ve fa un trobal co ur de transmettre e, e même si lo monde am un pat un bii de fa, tu po um prene un, un exemplu entre me d'aure e direque oh, la perso conto ai tal Com interes pa? En Dun can io vou ensebia um, cum contata vou ou dire:Podim ma vous ense monbiai deta. E que po dire que, que se l'ò conta en primi comença a decut lo munde, decu de tuple de contai, per veire como, co, como l'ò fa. Eu de, de contaire que son ploliari e d'tres que son mai de l'oralità, donc val luco decuar tot quel monde. E dee dire io tu que eu bii de contar e io hai en betzo de contar doquel viai doquel viai. Tees interessat als viais de contar d'autos gues, d'autoscriptures d'autos continents. Oh De. Eh, on, on has trobat cau car qui, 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 qui venu com, com locun en Occità le contaire d'Africa de seguir le contaire d'Aio dindo place eperi hai sentit caucare d'Af non? Non coi ver per que Dilu contaire african io yo tout plein per que l'Africa es un continent poii e yo tout ple de contaire plo different Mi yo unbiaai de conta plocra din l’uralità como pu a avernus auto deconta reustant.’ a dire decunire que prenu en conte lo cult d'un tebennu lo classo socialo'è se son home uenno e la relaio entre los hommes e lefen la relaio entre' petit e'bel, la relaio e l'animau la rela entre Il mondo che te domina, il mondo che te serve, tutte le problematiche della classe sociale e tutte le problematiche che trovi in lucunte E noi è normale che noi riconosciamo gli uni agli altri. Io ho trovato in un paese africano, non c'è problemi. Se l'on sa di l'ombre, se l'on sa di riconoscere ciò um, so che fai bule, bulega il mondo. Crege que l'ampò se comprene d'una cultura a d'un au. E los duss, la cultura occitana cum mantueuses cultures africanes son cultures més pesadas.. E coio lo vicu de l'impperiisme, del colonialisme, de l'interdixiiu, de por lo lengua en poconr decunire de Senegal ou de Gui queòde aver un meme de curt qu'un contaire reussitant.

E après qu’ part de llorur conte en don que conte oh, conti so que boli, preni lo conte d'un lo bo. D'accordr tiu ricoment korio ère possible. Ma l' po pa oblidal lo rapport entre un poi en d'un autre se un poè ta coloniza per un autre Coi pa poriez se tu racontetete si tu se si tu sais del poi del colonisateur e racontete un conte po d'un poi que un poi o coloniza crees que pode pas fat T Ta fa lo mêmeg perso que je j'entraîn de prenez un co de mai quel cor de quel poi que ton po de sa colon. En donc pa une situa ta eija de crési. donc creje que l' ver todiromamain direchéBnéier, şey, euh, je ne viens de nu le par. Je suis citoyen du monde. Jo pas direconta par exemple. Ah, il mio repertorio è un gioco, un'historia che, um, che si racconta di o il Senegal e, uh, e un altro paese d'Africa dell'Ovest. Ma non posso pretendere che sia africano, posso dire che sono un conto. E tutto co, co dipende dall'attitudine che ho, di vedere che conte è Tobè. Ma sapevo che vengo il perigord negre. Et elle avait bête, Pérou, qu'est-ce que c'est que la colonisation Pérou, c'est ben, un intellectuel, comme il y a tout que on l'a toujours dit, qui prêche ce qu'il vient d'apprendre. Et après, les choses qui viennent après. C'est comme... Il n'y Il y a, a, uh, ben, a, pas... a toujours du de monde de l'intelligentsia pour dire qu'il y a de la merde, parce qu'il n'y que a pas de monde pour les gens, ou qu'il n'y a pas d'intérêt vos nettezar e ne’ fa calcor de bienen derò. Justament mm -hmm. euh... quand an netteja qu tirat tout qui è crege qu tira l'uralitat, lobiai de conta e on cre depuche lomundnde d'un te pre cregit to. Lo rendit que, euh, que oro que les jovi nett le po pas contatar. Sa pas com te: Te col por en demund que son de especialistes d'có, io po pas ne por bien euh, non preferi pas porrla. Ce qui vous disent, que euh, n'es pas eu fanatic de tout ce qui potesta explicació psychanalytique dos contes. Non penso che io mai che la, la psicanalisi. Il tutto il simbolismo che esisteva di tutto il tempo, prima che la, la psicanalisi generalizasse. Il y, a, il y tutto il mondo, il mondo è tutto il di. Deiza de de to biais que chaqueque so educat ou pa educat a tout de un moment où lo monde e bon caugir un mou ou inimse ou un bii de dire que seron una simbolizaiu elor simbolizaiu fai partir del procesus de conte en com dire De crege que lo monde que en fa la psicoalis de del conte... Voglio fargli dire qualcosa di più di ciò che dice o so di altre cause. Credo che sia una forza di lui che può... può comprendere, che può prendere quando lo ascoltano senza applicarglielo. E co io con so che sia una forza tale che non bisogno di più. Occhio vi passo che sei in di dire, becoy... Si sí, sí, que, que, que si a pausat sus acòs. Peremp los animaus mitics ou los personatges mitis. lo leveru anste lo bécut, la came cruda, sa mi pas lo rampon e qu’ conechi d'autres mots. qu' se can com fòrça a que, tu quand ès maiada. En tenèbess aquest mots de, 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 de lo leverul lo leu' por lau del leu e se por la de la caixa volento de Jofa ah, la ca. <laughs> <cassobulento>, <laughs> E teaurezui hai fa un zoom en’ un grup de contaire de Montreal. Monréal pa din. Da qui debec. E hai conta lo cachoento volnto enchaure que o val on lo cachoambulanto que j'èlon la chasse galerie, un chasgaliè, però que Co se secund t'obedi la isono e franceso e tu luiòon se de la cotto antica quand immigra o l'ai. On nemmeno quelcun o quel cal quel ideio. E, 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 en resimitambulanto no. ma grand maire ma m'di:Eben ma eh sei un go a ou vede munde ke cred un pel selbu, u deu covar ke bramunde, ou deu seket zapu e ke begerere eh Coi lo caambulanto. tutto ciò che mi può dire, eh, ma grande maire. All'origine è la storia di un segno che entra sulla terre... No, io che yogi, c'è No, ma grande maire mi dice che c'è un uovo, un uovo, un uovo, un un uovo, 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 E uovo, un uovo, un uovo, un uovo, un uovo, un uovo, un uovo, Yo de covalio de zeio, de munde ke credu, No d're que dijoon koi e gruo que d'auto que dison que cante laanno lo furro, l'indi coi lo caoambulanto. Mer degum me puio dire exacto men que quero. Oh E fao que l'anno peli un kunte ti luke en tutto modestio. Com que’ideo me plo,quel imazza de munde que cao de l'cell ke credu di'cell que guun ke, ke purun. Comm interessavo ai e decida de creio un intorio que seè io l'urizino doò.: E io e compréss no no, no que finalment èvi un maledicxiiu mandada? ve que un Coi monbiai d dodubar il problemo del de, de luto de classe. Quindi, il y a dei mondi del Lucéo, del Pays de Gorre, che passano, che si la Casse Boulante, perché fuggono pure, che ha deciso che era un condannato a Boulard nel Lucéo. perché avevano trepato avevano qui avevano fatto che non avevano mai E' che lo che di dire beh, cosa per l'eternità. non fou deu co deu juuko deu, deu, deu kuntteeti e perso qu que me rendi kunt Ke din notro culturopia que nottrocul a fiè interdida, ioo veo co de cau ke on diporegu. Peremp ne se parla to be del pei sul l lebre. so lo de. Lo pei sul lebre degu luucune E io de monde que dis: "Oh, oh na vi por la. E bet tobeo okay, chi como degu un pudium ben por la mai ke dir: "Oh lu pei sul l lebre oh quei tu. Hai decidat de crire un ittorio e un cun deetiologie e che racontoriò l’oriizino del peixul lebre. Però que ovè din tutto cult que creèbo u tuttoto cult qu que un au cultzza de tuua, Deusò demora de busia ital. De buci dittorio me lacha pa oque cocur pu. e come plai comes?ò di piùar perso que l littorio di poregu,

Le puriste non se pas la création de colonizaire le... ou Ah mais lo puriste son sum... design de lo monde oc occidentaln notre que notrere melhoror enemic que nos au <laughs> e avè produi le notre purite como la cultura françaisise oh sous puriste. le puriste que nous an tu d'un punt de vista de la languelus acamicians semlo dire que de lo monde occitan ya ou din lo monde del cult tabbeio del monde que, que vollon êtrere meu qui coneches pla dit:i pas mai vergugnos qu'un lemusi. a pas maiberggugnos cu perigordiiu qu occita oh, general. Uh, un figlio de pejan perigurdi <laughs> Mais como paz pa depren poraolo? Ah, la la, la, l'as integrat cum un element de personalitat. C Crege l’ai integrat d’un pi un debito paisjan d'un pi debito de, de, de fenno. D'un punt de vito de, de fenno poano queo en bezo de monta cho l'mpu per por laul munde percu te prene? Eh? sabe com lo monde te Per l'occita com ne pas glamour? Non cre que Quei pa glamour Del tu <laughs> del tu del tu. E totu' un occita quian inventat lomut aamo. Coim eh oh. un gran plojec canter en Angglaterra cam bo en Irlanda ou se on a den est un ni tabè. Que le monde connaît un peu que la langue. Les citans, qui connaissent la langue Bon. Et, et quand je que la langue de la Troubadour, il y a beaucoup de monde qui connaît le mot Troubadour, qui connaît le mouvement de Troubadour, qui connaît le travail de Troubadour. Et donc, à partir du mot Troubadour, on peut appliquer dans les causes, le, le mot amour. je dit au moins un mot qui crée le français. Dision, mm, e mor e l'ordigamour que pasfranc. en non debolivi to que lo fa en 2 minui. Per acaba no? se dizi uh, queire conta un drin com los jouggla d'un copèra. con los qui portavan la, las cançs los trovadors. Ve a la nociu de transmisiu. Io ho l'idea di poter avere un raggio un po' diverso in questa cultura, di dire bene ciò che sei, ma una cosa che è sempre tutta diversa, e che se io ho delle differenze, o che le differenze okay, non sono un problema, che si mettono insieme, prendi le vostre differenze, voi altre prendete le mie, che potete trovare nel conto co aereo, in basso, e' um, un choc di lui o di lui. E' bene di questa so cultura. Però credo che un puntaire vada automaticamente da questa cultura. Mi sembra. Ha notato remarkato che parlare di una lingua non è di una lingua? Parlare della lingua è per anche per cioè, che è morto per non parlare. Ah, che interessante questo ragionamento! Oh, no, perché l'on peut parlare della lingua e ne parla bene. Ma è interessante de parlare de... della lingua? Della lingua, ma non è facile. Perché io mi rendo conto che io ho detto che non ho capito parlare. Come c'è il tabù della lingua, era tutto il Che mi dice: Parlai della lingua, perché lo parla? È morto che la lingua? Oh, non sei morto, vai a crever! Tu io tout sur lo tabu de la lenng que que deujou determinum unbiaai de fa. E io Deusjou qu un pudrii por la uscita tu ple demund e que lo parlo. I que m'. Ton pai ta mai so qui te parlavon. Ah porvon en franc. Er bi educat. No por laavons en franc, ma Deusjouo se butavo por non por la en usita. Donc as apres la le plendestinment. Oh lui écoutant.

Perché loro erano di una generazione dove si devono rensegnare de il francese Exacto. o l'anglais. Che si chiama resistenza? Cresci. O non c'è bisogno. Perché nella stessa famiglia possono avere dei persone euh, che non hanno bisogno di parlare quella lingua. E sono elevati come gli altri. Io non c'è bisogno personalmente di crescire. E quello che c'è bisogno chiamare resistenza o non. E lo cauido personal lo crege, que e important. E Quan parlas a aquest contas euh, d'autes país ah. qu a rencontrate e qui han aprest clandestinoment la loup propi leng, euh, a, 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 a sentit savi pas d una solidariitat, en tot oh. cas que au car de com?: De segur, De segur e quei normal.

che ero lusitano, che un certiere mi diceva che non parlavo français. E quindi, per me, quando sono arrivato in un mondo, un tema di origine, ero crevato, che perché si parlava, ero non pa autorizzato. E quindi, ho l'impressione, d'un paese che sei inocchio, che sei in una situazione di sopravvivenza. E me... tutti ho l'intento di battere contro quel corretto. So, Questo che s'appelle un sindrome post-traumatico? Com vol? Coi brave como moi?isme Coi mais... uh, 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 hmm. un traumatisme que però que io deo psicoogues, deo psychcanaliiste, tout co belco de psicogues, de psychiatrattres que se mai non d'anazo transculturala. persoò que se son un rend du compte que pò un paszu e aplicar jung ouòd de'ca del monde per resudre lo probleme. Quelqu'un prenne en compte leur culture, parce que leur culture et chaque vécu ou pas vécu de leur culture a affecté leur leur être Cette demande d'acab une phrase de conclusion, en commença et c'est de définir le monde ou l'époque que vivons, et commença par une copère, en avait, s'imagina des dates ans ou quinze ans ou vingt ans ou 100 ans. Ou Ed iludia, e d'explicare un nemo E mi conta la prima frase del conto che sarebbe la nostra epoca. un'idea, Se n'as te pregna, oh, pas. Te prendi a te te pas In cotera, io un po' che parlavo so come li poi. A quella lingua so io arrivo un po' e decenni dopo, ero a il mondo che si avvicina e dice: Non c'è pas creva, non è pas crevado. Ma che si fa perché lo vive per tutti i romani. Tout demeura o fat. Crazy. Grazie, Monique Ты реверш Давид.